Ngèrèng, sè ta' asolat, èngghâl asolat, sè pon asolat, usaha'aghi asolat berjamaah. Bâdâ è mas? Amit. Masjid nèka mon seppè, Allah duka. Allah nè mon duka, Allah ghâmpang matoron bencana bân musibah. Jhâ' heran mangkèn neng Indonesia. Sè anyama bencana bân musibah datang silih berganti. Dhingèn kaulâ ghi' kana' adâ' musibah cem-macem nga' mangkèn. Dhingèn nèka musibah palèng rajâ, mon can rèng sabbhâr nyaman la'-pala' taon. Yâ tao sapa sè aghâbây nyaman, yâ. Dhu mapa cè' jhubâ'ân. Padahal mon can rèng Jhâbâr bânnè la'-pala' taon, ma' bâlâ'-bâlâ' taon. Artèna bâlâ' dâteng bân taon. Kèng bi' rèng dinna' rè lè pas nyol-manganyol, yâ bâlâ'-bâlâ' taon. Mangkèn bencana musibah terlengkap di Indonesia. Gunong leddu', gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, tsunami, angin puting beliung, kebakaran terjadi di mana-mana. Setiap tahun pasti bâdâ pesawat ghâggâr, kapal laut tenggelam dan terbakar. Laèn soal peledakan bom, pembunuhan, perampokan. Anapa ma' semakin banyak musibah datang bertubi-tubi? Bânnya' masjid seppè. Masih segar dalam ingatan kita. Anapa tsunami ngantem Aceh terbesar sepanjang sejarah? Hanya 17 detik, air laut tumpah ke darat. È Aceh, bârâmpa manossa sè matè? 175.000. 3 bulân adâ' rèng ngakan ko' tasè', karna jhuko'an ngakan oyèng, ngakan oyèng. Padahal kita tahu Aceh nèka andi' julukan Serambi Mekah. Aceh nèka andi' julukan Serambi Mekah. Karna Aceh nèka mon èokor dâ' bârâ' loros ka labângnga Ka'bah, Pak. Tapè èantem tsunami begitu besar dahsyat. Anapa? Karena di tengah-tengah wilayah Aceh telah dibangun masjid besar, megah, mewah. Nyaman Masjid Baiturrahim, tapè sayang masjid nèka kosong. Ampon ta' imbang bi' padat penduduk Aceh. Allah duka, èantem tsunami, ancor, derita Aceh sampè' mangkèn ghi' ta' bârâs. Anapa Gunong Merapi, Jogja maleddu' kaadâ'? Karna è bâbâna Merapi bâdâ masjid mapanan bi' nèka. Tapè sayang, masjid nèka kosong, melompong. Adâ' rèng ongghâ sakalè. Allah duka, Merapi maleddu' mendadak. Ratusan manusia matè ghâreng. Kaulâ sè nèser Pak Marijan pas noro' tompes. Padahal Pak Marijan nèka andi' semboyan, "Roso, tompes bisa roso." Ontong, ma', è Madhurâ bânnya' bhuju', alhamdulillah. Allah ghi' songkan ka bhuju' nè. Èngghi napa èngghi? Abo, mon tadâ' bhuju' èghulung arè, èghulung maghi. Bâjâ heran mon Madhurâ sampè' mangkèn, 24 jam ebis pariwisata selalu datang, silih berganti. Entar jhâ' nyabis ka bhuju'. Kaulâ ghellâ' dâri Jembatan Suramadu, ambu mellè kopi. Karna mon orèng tarjhâlânan jhâu rè, ma', sè maèlangan nyello cèthak, aro bidhâng kopi. Mon nga' rè ta' maèlang, ma'. Bânjâ karo ngabâlâ. Sè maèlangan nyello cèthak ro kopi, kopi. Bâkto kaulâ ngopi nè katemmo bis lèma'. Sè duwâ' dâri Lampung. Lampung Sumatera, Cong. Berapa juta entar dâna? Sè sèttong polè dâri Bandung, dâri Garut, dâri Banyuwangi. Tinggal tanya'aghi ziarah ka bhuju', molaè Syaikhona Kholil sampè' Astan Syekh Yusuf Talango. Orèng luar ngartè, ma' jhâ' kanto nèka bhuju' bânnya' barokah nèka oras. Kaulâ sè ghetton sampèyan, ma' ta' tontar sakalè, ma' ta' tontar sakalè. Dhu ma' katne kata. Ho, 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 ho. Ngèrèng. Sabrâ pasalamet, Madhurâ pasalamet, jhâ' sampè' terjadi bencana mendadak gara-gara masjid. Ayo, pamakmur. Gimana, Ki? Urusan alako-alako, kèng jhâ' ngal-bângal, jhâu-jhâu bi' masjid, pasemma'. Dinah ghâllu makè ta' abhâjâng, kor la ma'-nyemma', dè. Iyâ pola di-budina èkarobbhui. Arè pidato ta' omes lagi. Sè nomer dua, Ma'. Mon masjid seppè, è sekitar masjid alako makè cakang bhâkal ècabut barokana, bi'en. Barokah alako. Ngal-tèngalè. Ta' osa nèngalè kètab, pon. Pola tatangghâ kanto cakang alako, kèng ta' onèng ongghâ ka masjid. Soro pacakang alako. Insya Allah odi' karè talpos sala ta' tekka hajat, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Mènta matè mengngè, matè mengngè. Kaulâ serrèng aberri' conto, Mekka nèka tananan kerrèng, padâs. È Mekka rè bu-tombuwân karo sèttong kan korma. È Mekka tadâ' bhungkana ghedhâng, adâ' bhungkana pao, adâ' apel, adâ' anggur. Sèttong karo kan korma. Tapè orèng Mekka bânnè karo soghi, makmur. Dâri soghina rèng Mekka, makmorra rèng Mekka, orèng Mekka nèka sabinèn adâ' sè alako sakalè. Persis nga' binèn rèng dinna', tadâ' sè ta' alako sakalè. Karna orèng Mekka sabinèn adâ' sè alako, Ma', mon kadhung adhândhân essip, enga' bintang film. Mon binèn rèng Jhâbâ bi' rèng dinna' ila ta' manglo, Cong, jhâ' pajhât la alako kabbhi. Mon kadhung adhândhân pas ko'-nako'è. Bânnè enga' bintang film, enga' binatang film. Ma', orèng Mekka nèka mon andi' ana' empa', tong-sèttong ana' nyetir mobil. Mobil rosak ètompo' mellè polè, rosak ètompo' mellè polè. Mon bâdâ sepeda motor lèbât, èyo'-karoyo', dâri lebur, polana rang-rang. Padahal tananan kerrèng. Ra'yat soghi makmur. Arapa? Orèng Mekka andi' sèttong ciri khas, bur-leburna asolat berjamaah è mas. Indonesia palèng subur tana sedunia. Nyarèya tana nga' Indonesia ta' mangghi. Sampai orang luar negeri bilang Indonesia jantung dunia. Andaikan luar negeri tidak ada Indonesia, akan mati, Pak. Karena sabâdhân, napa? Wa'-buwa'an è-dropping dari Indonesia. Bukan lautan, tapi kolam susu. Tongkat dan kayu bisa jadi tanaman. Itulah negara kita, Indonesia. Tapi arapa ma' rat-malarat? Eh, arapa? Eh, arapa? Yâ, enjâ' mara mamona polong rembhâk rè kana' ghi. Arapa rè to? Gara-gara orèng Indonesia karo lebur abângon masjid, dhing la masjid marè, sè ongghâ'â ta? Akhir orèng Indonesia ma' dhâddhi mellè mobil, mellè sepeda motor, jhâng-ajhâng ngredit. Ontong bâdâ bukaan kreditan, jhâ' anon talpos ta' sepedaan. Sanèkana sepeda kreditanna dhing la pona BPKB tadâ' la. Èpaghâdhi. Alhamdulillah, kaulâ mèreng kabhâr, Masjid Al Barokah nèka cèpon ta' rang-korang, setiap bâkto sè ajamaah eppol dâlâ aghili' kalowar. Alhamdulillah, dâri bânnya'na è lowar, è dâlem adâ' sakalè. Pak, odi' jhâ' ngandellaghi ora, Pak. Jhâ' ngandellaghi lako. Andellaghi barokana Allah. Carana, ongghâ ka masjid. Panjhennengngan mon marè toron di masjid, ta' gung-tanggung marè nyabis ka dâlemma Ghustè. Ta' heran ketika Kanjeng Nabi Isra èpaberangkat dâri masjid ka masjid. Dâri Masjidil Haram è Mekkah. Arè bâdâ sè dâpa' ka Mekkah, arè? Bâdâ. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekkah, mon terro lekkassa, pacakang maca Qur'an sorat Haji, li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Abâ mandhi jiyâ. Wa' mon ta' tao carana mènta ter ka ma' èbun. Kèng mandhâr tekka hajhât, Ma'. Malè ghun karo onèng carètana Kanjeng Nabi Isra di Masjidil Haram nga' apa? Dhâddhi malè tekka hajâ. Orèng nèka mon ta' dâpa' ka Mekkah, makè soghi nga' napa malarat. Sampèyan malarat adâ' mon dâpa' ka Mekkah soghi. Anapa? Orèng mon dâpa' ka Mekkah Madinah kan soghi. Nomer sèttong bi' Allah mon entar dhisa, Cong, èpanompa' kapal, nompa' beca' ta' ollè, Cong. Pas bilâ sè dâpa'? Apa soghi nompa' kapal? Sè nomer duwâ', onèng rassana ibadah è raton masjid. Asolat sakalèyan è Masjidil Haram. Padâna asolat 100.000 kalè bâdâ neng è sabrâ. Ta' dâlâ rongsem, yâ. Maca Qur'an sakalèyan padâna maca Qur'an 100.000 kalè. Asodako è Mekkah sakalèyan padâna asodako 100.000 kalè. Mandhâr tekka hajât. Sè nomer duwâ', mon dâpa' ka Mekkah Madinah kan soghi, bisa ziarah ka Baitullah. Wuh, aziarah ka Baitullah, aziarah ka Rasulullah. Sampèyan mon ghi' ta' dâpa' ka Mekkah, palèng santa' aziarah Wali Songo. Mangkèn orèng bâk sengka'an, Wali Songo rè ghunthèng duwâ', karè wali limo. Lebbi lè ghunthèng polè duwâ' karè wali tello', di-budina lako cokop ka wali murid la. Sè nomer empa', mon dâpa' ka Mekkah Madinah kan soghi, ta' ollè alako, Ma'. Karo soro adhâ'âr ibadah sarèn, adhâ'âr ibadah sarèn. Jhâ' rèng kopin bâdâ. Yâ ghuru dâteng rè dâ' remma rè. Sè èghâbâyyaghi bâghellâ' ra. Nasib, nasib. Sakalangkong mandhâr maso' sowarghâ. Yâ, sè maèlangan nyèlo cèthak kè ngari, yâ, yo. Kèdhi la ta' tao. Wis. Orèng mon dâpa' ka Mekkah kan soghi, ta' ollè alako, karo soro adhâ'âr, sarèn ibadah, adhâ'âr, sarèn ibadah. Kaulâ du kalè ka Mekkah Madinah, ta' toman nèka lep-salèpan bi' rèng ngarè, alandhu', mèkol calathong. Haram adâ' sakalè. Sè nomer empa', mon dâpa' ka Mekkah Madinah kan soghi, katemmo bi' tarètan seluruh dunia. Maso' ka Masjidil Haram abhâreng rèng Amerika, atawaf abhâreng rèng Libanon, abhâreng rèng Turki. Rit-wiritan adhep ka Ka'bah abhâreng rèng Maroko. Kalowar di masjid abhâreng rèng Thailand. Mellè kopi adâ'na hotel abhâreng rèng India, kèng ta' nyanyi caya-caya. Palèman ka maktab abhâreng rèng Australia. Katemmo bi' tarètan seluruh dunia. Sampèyan mon ghi' ta' dâpa' ka Mekkah rè-sarè karo salèpan bi' rè malo dâlâ sengka sè nyapa. Mandhâr tekka hajât. Kanjeng Nabi Isra bi' Allah èpaberangkat dâri masjid ka masjid. Wali Songo ratusan taon beliau wafat. Molaè Sunan Ampel, Surabaya, sampè' Sunan Gunung Jati, Cirebon, Wali Songo ratusan taon wafat, beliau tidak pernah meninggalkan bangunan rumah yang mentereng, tapi yang ditinggalkan Wali Songo adalah bangunan mas. Cukup menjadi pendidikan ka kaulâ ajunan. Bâdâ rè karèn odi', jhâ' sampè' pegghâ' hubungan bi' mas. Mandhâr moghâ ngajhi nèka manfaat, sehingga Masjid Al-Mubarak ke depan semakin makmur kalabân orèng asolat berjamaah. Pada akhirnya, dhisa Sabrâ aman dâri bencana bân musibah, masyarakat ekonomi tambah barokah. Èpatekka hajât aziarah ka Mekkah Madinah. Amin ya rabbal.